Khumpui TV nai tongnai khabang takhuk tei bukhuk songno lamsogo i jorao. 7 nong Demsora Kochusora ni je ADC achukthai aro campaigning o chwng mankha o jorao, miyano je Tipra Motha yakarwi nai BJP o join khalaimani jora kaisa o Tipra Motha ni bwrwi wing ni khoroksa jalamwi bason rwnai hinwi mano ba khoroksa, mane rajniti kwrwng khoroksa netri hwnjaknai bukhuk Mary Debbarma BJP join khalkhe. Bukhuk, nwng BJP phaimani tamni issue twi de phai? Belai kheno hambai Khumpui channel no. BJP o tangwi phaikha hima ba kok kaisa no tongo. Sal kolokma romwi no chwng anchalik party khlai phaio. 8-9 bosor doriya IPFT ni simi Tipra Motha, Tipra Motha khlaiwi mo jorao thik election movement. Tamni bagwi phaina nangkha, baksa ano media ni bisingtwi ba Facebook ni bisingtwi comment rok khailaikha, seat manya ni bagwi ba rang lub ni bagwi tini BJP o join khaio hwnwi. Ang abo jotono no sanani muchungo, ang seat manya ya. Chwng man sorman se nango hai se. Je jagao sonman kwrwi, je jagao thansa kwrwi, a jagao chwng tongwi manya. Tamni bagwi hinba chwng o Demsora Kochusora o nugwi mankha, thangnai 5 bosor je chalogwi phainai je MDC, abono taklai teisa seat manmani chwng nukha. Kuno kha hamya wngmani kwrwi. Phiyaba tini seat manmani yagulo phano nomination submit khainani thangnani jagao pojonto saya. Hinkai nwng nini Tipra Mothano jodi no aswkno hamjakha hinkhe, nwng nini Tipra Mothano songothonno kwrak khlainani bagwi je tongnai rokno se nwng loge sowi tlangnani nangmani haiya da na? Hinkhe chwngbo to khoroksa borok ble na, prestige tong ble chini bo. Chwng sara Tripura rajyo o Tipra Mothani kok, Bubagrani kokno chwng awaimung khaio. Bubagra bai ani kunu kheklaimani kwrwi, Bubagrano ang borom khaio, bo hani Bubagra, chwng borom khaio bono hai se. Bini bisingtwino tini sinijakmani Tripura hasteo 2023 o ano candidate rimani bisingtwino ang bini bisingtwino bini mukhang baino ani mukhang chwngo, sara Tripura rajyoni borok bo bini bisingtwino ano siniwi mano. Phiyaba amo kok kotor ya, sinimani bai to kok kotor ya do, samung bo to ma khainai bwla na. Samung khlainani thangkha hinkhe bada bonchito. Sara Tripura rajyo o Bubagrani kok pirwi mano, phiyaba nwng nini Demsora Kochusorani area o hinkha hinkhe Phona Debbarma no o area o ano swngyawi ta tichokdi. Amtwi khlai rok kok sajago. Hinkhe aswk tani bonchito khai tongna ba, thansa hinwi bukhuk bai sawi oro thansa se kwrwi hinkha hinkhe ba tongyawi tongmano cha bwle. Emon bo saka je bo judi chini yango Tipra Motha o tongphuru o, bo judi Demsora Kochusorani ayang part o judi ang thangkha hinkhe bo ano shoot khlainai. Omo hai hinbo bo warning rio khoroksa khoroksani borokni thani o. Aboni yagulo sao, abo shoot khaimani yagulo bo BJP no dusarop khainai. Hinkhe ang Tipra Motha o tongwi, Tipra Motha bai butok satok khlaijagwi, ang tamni bagwi ang BJP no dusarop wngnai ba? Aboni slai BJP o thangwi Tipra Motha bai bwjak thung ta ang, abo se ang naio. Aboni bagwi bunani phaikha hinkhe bwjaknani jato khlai tongkha hinkhe bwjaknai. Ar chwng naiwi mano social media o sudu 10K, 20K manma bai simi area development wngya. Social media o highlight wngma bai simi area development wngya. Area pura jonosadharon no se norok swngdi, chwngno swngnani nangya. Pura shunyo, pura 0% chini o area o kuno kaisa samung khlaijakya. Emonki ADC ni fund bai ba MDC fund bai kaisa phano oro je jatri shed phano rijaknani, amo porjonto chwng upojukto liya. Nodi ni, mane, twimani, o hapung ni yang naro soita je chini bisi khopjagwi tongmani, kaisa jagao phano kaisa development work MDC fund ni simi chwng mankha hinwi chwng phunugwi manya. A poriprekhite no o borokno no judi chwng tai 5 bosor naikha hinkhe chwngno bo jagao tonino norok lukurokno swngwi naidi, obo ang Mary Debbarmani kok ya, lukurokni thani norok answer kaham mannai, aswkno hambai. Tabuk hwnkha khe je man sonmani beparo nwng BJP o haphaikha hwnkhe je Tripura Accord rok khamani, hai khe Roman script no twi, Kokborokni script no twi, hai khe tei kubun ADC amchai no general khalaijakmani, aborok khe kuno issue kwrwi kha, hai da? Kok khai hai se. Belai nangmani point no nwng ano swngkha, ang sanani bagwi prostut hai se. Tamni bagwi hinba chwng sao, tabuk nwng thangkha bwle BJP o, naigra nwng ta nono direct fund ni kok nwng sade san. Hairok hwnwi swngjakkha. Land rights ni kok nwng sada san, 125th Amendment Bill ni kokno nwng sada san, emonki Roman script ni kok nwng sada san, nwng sanai de manno hwnwi bo swngjakha. Phiya ba ang abono sanani muchungo lukurokno, chwng emotional blackmail khlaiwi kuno kisu chwng manwi adai khlaiwi manya. Chwng salaimani bisingo, jukti poramorsoni bisingo se chini direct fund phano wngthun, chini land rights phano, chini hani odhikar, chwng jeta manya wngwi tongmani, chwng ADC haphango tongnairok, chwng hani odhikar manani thangkha hinkhai, chwng boro ma thang, block o ma thangnai, block o ma thangnai, tai uko o ma thangnai, sub division, SDM rogo chwng ma thango. Phiya ba ADC haphango wngkha hinkha hinkhai chwng zonal to sub zonal wise phainani bagwi chwng obono halok bojak. Agini simino chwng obono saimanwi tongo. Amo hai khlainani bagwino chwng chaitok lagwi tongmani. Phiya ba amo success wngya. Phiya ba tabuk chwng oro naiwi naikha je double engine sorkar, BJP ni sorkar. Central o bo tongo, state o bo tongo, ar ADC o hapkha hwnkhe triple engine sorkar wngnai. A jorao chwng samani bisingtwino abono adai khlaiwi ma tubunai, walai kaija khlaiwi, lama kasulaiwi, bulai toklai khlaiwi chwng chini adai manglak, Tiprasani adai manglak, chwng salaimani bisingono chwng abono adai ma khlainai. Nwng BJP o haphaimani yagulo bwswk jortwi boni probab kalaiyan hwnwi kha khlai. O jagani je candidate Bipin Debbarma pass wngthani bwswk jortwi support khalaiyan hwnwi kha khlai. 100% support mannai, tamni bagwi hinba ang poilano saka, chini oro pura zero samung, kuno development work kwrwi, sudu oro ya, sudu chini o Surma Bidhan Sabha ya, Ambassa Bidhan Sabha ya, Chandipur Bidhan Sabha rogo bo norok thangwi naidi, Koromchora Bidhan Sabha ni under o je Demchora Kuchuchora ni je part tongmani, a area rogo norok thangwi sungwi naidi, hinkhe no norok proman dudh ka dudh, pani ka pani wngwi thangnai. Belai hambai bukhukno. Hambai norok. Bukhuk Mary Debbarma, je khatung khaja khe bo BJP o hapkha, o khatung khaja ni bini mari bwswk jortwi kalaino abo 12 tarigo lukurok vote rwmani bisingtwi saimana tei 17 tarik lekha phuruno a dino saimanai je sabono bo oro join khalaimani ba bini mari bwswk jortwi kalaikha kalaiya abo a dinono saimanai. Naitongdi Khumpui TV.